Āsavasampayuttakadhammapaṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto vihuto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekagatā, paṭicca tayo gatā. Khandhā dve mahābhūte, āsavavippayuttā ekaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Paṭisallānigataṃ vatthuṃ paṭicca khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Domanassasahagatā, mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava anattiyā ca vigate ca avigate nava. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsava Sampayuttā kaṇhakkhāṇabhāṇicca teyyukkhandhā. Cittasamuṭṭhānānicca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallēkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamabhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca teyyukkhandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca teyyukkhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca teyyukkhandhā dve khandhe. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca teyyukkhandhā dve khandhe ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca teyyukkhandhaseraṇā. Āsavavippayuttānamha paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭiccavippayuttakā cetanā. Āsavavippayuttānamha paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā cetanā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khantiñca mohañca paṭicca sampayuttakā cetanā vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇṇe, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇe, na samanantare tiṇṇe, na aññamaññe tiṇṇe, na upanissaye tiṇṇe, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇṇe, vippayutte cha, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe, hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇṇe, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānā niccarūpā dve khandhe domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā cittasamuṭṭhānā nāmarūpaṃ paṭisallānārāmaṃ. Khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānā nāmarūpaṃ. Katattā rūpā, uppādā rūpā. Vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānā nāmarūpaṃ. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānā niccarūpaṃ. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ khandhā ca moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthu ca paccayā tayo khandhā dve khandhe domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddissa sāgatā, ekakhaṇissa mohañca paccheyā. Āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasaṃyutte khattiñca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khattiñca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khattiñca vatthuñca paccayā domanassasahagato moho. Āsavasaṃyutte ca āsavavippayutte ca dhammā paccayā āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasaṃyuttaṃ ekaṃ khattiñca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dve khandhe āsavasaṃyutte khattiñca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khattiñca mohañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khattiñca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca dve khandhe. Āsavasaṃyuttā dhammā paccayā āsavasaṃyutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā tīṇi. Āsavavippayuttā dhammā paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā. Dve khandhe paṭisallāgate vatthupaccayā khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā āsavavippayuttakā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammā paccayā āsavasaṃyutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā āsavasaṃyuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttā dhammā paccayā āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca. Āsavasaṃyutte ca āsavavippayutte ca dhammā paccayā āsavasaṃyutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasaṃyuttaṃ ekaṃ khattiñca vatthuñca paccayā tayo khandhā dve khandhe. Āsavasaṃyutte ca āsavavippayutte ca dhammā paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khattiñca vatthuñca paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasaṃyutte ca āsavavippayutte ca dhammā paccayā āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khattiñca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca. Dve khandhe adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā hetuyā nava ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā. Āsavasaṃyuttā dhammā paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammā paccayā āsavavippayutto vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi. Ahetukapaṭisallēkhanañca kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ athavā sampayuttakaṃ khandhaṃ, vatthupaccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagato moho, athavā sampayuttañca athavā vippayuttañca dhammapaccayā, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava, na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava, na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava, na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, nonatthiyā tīṇi novigate tīṇi. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe cha adhipatiyā cha vipāke ekaṃ avigate cha. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe sañcatto vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve, na adhipatiyā cha na purejāte cha, na pacchājāte cha, na āsevane cha na kamme cattāri, na vipāke cha na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ, na vippayutte cha nonatthiyā cha. Athavā sampayutto dhammo, athavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayuttā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto dhammo, athavā sampayuttassa ca, athavā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayuttā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso sampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā vippayuttā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane. Athavā vippayutto dhammo, athavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo, athavā sampayuttassa ca, athavā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassa tathāgato, vicikicchitathāgato, uddhaccatathāgato, mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ. Goraputtassa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇañāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggassa cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttaṃ khandhā iti viññāṇassa cetopariññāṇañāṇassa pubbenūvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ duhitāñāṇaṃ cakkhuvato āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuvato āsavavippayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate Uddissa saṅghanti. Khandhassa mohassa ārambhā āsavasampayuttakakhandhā uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayuttadhammā paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammā paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca moho cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā moho cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, kaṭattha rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā. Khandhā dvemahābhūte āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭisallāgaṇe vatthuṃ paṭicca khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati adhipatipaccayā domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā domanassahagataṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati adhipatipaccayā domanassasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchā sahagatī, uddhacca sahagatī, khandhe paṭicca vicikicchā sahagato, uddhacca sahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallēkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekaṃ mahābhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ na rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhaseraṇaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakaseraṇaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaseraṇaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantiñca mohañca paṭicca sampayuttakaseraṇaṃ vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe tiṇṇe na adhipatiyā nava na anantare tiṇṇe na samanantare tiṇṇe na aññamaññe tiṇṇe na upanissaye tiṇṇe na purejāte satta na pacchājāte nava āsevane nava kamme cattāri vipāke nava āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ na magge ekaṃ sampayutte tiṇṇe vippayutte cha no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe na purejāte cha na vipāke nava na sampayutte tiṇṇe na vippayutte cattāri no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānaṃ nicca rūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā cittasamuṭṭhānaṃ na rūpaṃ paṭisallāgane khandhe paccayā vatthu vatthu paccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ na rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vatthu paccayā āsavavippayuttā khandhā vatthu paccayā domanassasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthu paccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthu paccayā āsavasampayuttakā khandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ na rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānaṃ nicca rūpaṃ vatthu paccayā domanassasahagataṃ khandhā ca moho ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passayā āsavasampayuttatanhāmuppajjati hetupassayā āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇassa vatthussa passayā tayo khandhā dvekhandhī domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa mohassa passayā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ āsavavippayuttatanhāmuppajjati hetupassayā āsavasampayutte khandhassa mahābhūtassa passayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhassa mohassa passayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate khandhassa vatthussa passayā domanassasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammaṃ uppajjanti hetupassayā āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇassa vatthussa passayā tayo khandhā dvekhandhī āsavasampayutte khandhassa mahābhūtassa passayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa mohassa passayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekhandhī domanassasahagataṃ ekakkhaṇassa vatthussa passayā tayo khandhā moho ca dvekhandhī āsavasampayuttadhammaṃ passayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapassayā tayo khandhā dvekhandhī paṭisallāgaṇe vatthupassayā khandhacakkhāyatanapassayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapassayā kāyaviññāṇaṃ vatthupassayā āsavavippayuttakā khandhā vatthupassayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Vatthupassayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapassayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammaṃ uppajjanti ārammaṇapassayā. Vatthupassayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇassa vatthussa passayā tayo khandhā dvekhandhī āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapassayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhassa vatthussa passayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammaṃ uppajjanti ārammaṇapassayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa vatthussa passayā tayo khandhā moho ca dvekhandhī adhipatipassayā anantarapassayā avigatapassayā hetuyā nava ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttaṃ dhammaṃ passayā Āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhepaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhanaṃ cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasampayuttakā khandhā vatthupaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi nādhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte cha nonatthiyā tīṇi novigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhesaṃsatto vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve nādhipatiyā ca na purejāte ca na pacchājāte ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca nonatthiyā ca. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato, vicikicchāsahagato, uddhaccasahato moho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ kārabhuttassa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhumato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggāhataṃ cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyataṇassa rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttakhandhā iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenuvanussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati assateti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ utakkhittaṃ ñāṇaṃ cakkhumato āsavavippayutte khandhe assateti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhumato āsavavippayutte khandhe ārabbha do Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, kaṇhasamaho ca uppajjati. Āsavā sampayutto ca, āsavavippayutto ca dhammā. Āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, kaṇhe ca mohe ca ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto ca, āsavavippayutto ca dhammā. Āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo.